Da ni yma yn Llynoedd Cregennan ac yn yr ardal yma roedd fy nheulu yng Nghyndeidiau i yn ffermio am sawl cenhedlaeth draw acw yn Isla'r Dre ac yr hyd llethre'r mynyddoedd. Prif thema fy ymgyrch etholiadol i ydy'r economi, yr angen i greu swyddi o ansawdd sydd yn talu'n dda er mwyn sicrhau fod yn pobl ifanc yn medru aros yn y cymunedau yma. Er mwyn gwneud hynny, mae angen i ni sicrhau fod cymunedau lleol efo rheolaeth dros i hadnoddau, yn perchnogi'r adnoddau hynny fel bod y cyfoeth yn un aros yn ei cymuned yn hytrach na'n cael ei echdyn i'r cyfoeth yna yn mynd allan ac yn rhoi bydd i bobl eraill. Mae angen i ni sicrhau'r berchnogaeth yna ar ein cymunedau lleol ni. Am y tro cyntaf erioed mae pobl ifanc 16-17 oed yn cael pleidleisio yn yr etholiad yma a mae hynna'n gam pwysig iawn oherwydd da ni'n trafod eich dyfodol chi. Da ni fan hyn yn creu y Gymru newydd, y Gymru y fyddwch chi yn helpu adeiladu efo ni. Dyna pam yn bod ni eisiau chi i ddod ar y daith yma a chymryd rhan a phleidleisio yn yr etholiad. Yr ymgyrch da ni'n ei hyrwyddo fan hyn ydy un i gael cymunedau iach lle mae gennym ni well swyddi, swyddi o ansawdd yn talu'n dda, tai fforddiadwy ar gyfer ein pobl ifanc lleol ni er mwyn cryfhau'r iaith a sicrhau fod pobl yn aros yn eu cymunedau. Dyna'r weledigau sy'n gennym ni ym Mhlaen Cymru ac sy'n gennym ni mae bod yn apgwynfor ar eich cyfer chi ac ar gyfer Dwyfor Meirionnydd a dyna pam dwi am i chi i'n nghefnogi i a phleidleisio dros Blaid Cymru ar fai y chweched.